Чӑваш Ен Республика кунне палӑртма хатӗрленет. Яланхиллех анлӑн ирттерме хӑнӑхнӑ уява Раҫҫейри тӗрлӗ кӗтесрен хӑнасем йышлӑн килӗҫ. Урӑх ҫӗршывсем те хутшӑнӗҫ. Ҫӗртмен 24-мӗшӗнче тума палӑртнӑ ӗҫ-пуҫ пирки правительство ҫуртӗнче калаҫрӗҫ. Пӗтӗм Раҫҫейӗпе пуҫтарса йӗркеленнӗ пин ачаран тӑракан хор Республика кунне халалланӑ уява илем кӳмелле. Владимир Путин хушӑвӗпе пухнӑ хор ку таранччен Мускав, Питӗр, Крым, Сочи пек пысӑк хуласенче кӑна тухса юрланӑ. Сумлӑ ачасем пирӗн пата килни пысӑк чыс. Ҫавна шута илсе вӗсене ӑҫта вырнаҫтарассипе хӑналас ыйтӑва тишкерчӗҫ. Ҫӗнӗ варкӑш кӳнипе пӗрлех кивӗ йӑла-йӗркерен пӑрӑнмӗҫ. Ҫӗршывӑн пин-пин тӗслӗн ялкӑшакан халӑхсен пултарулӑхне Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем конкурс уҫса парӗ. Тӗрлӗ халӑх кӗвви-ҫеммипе юрри-ташши тата ҫи-пуҫӗ ватти-вӗттине пӗр юхӑма пуҫтарӗ. Ҫак кунсенчех ирттермелле Русь мастеровая конкурс чун киленӗҫне ал ӗҫӗнче куракансене вӑй виҫме май парӗ. Тӗрлӗ енлӗ пултарулӑх ӑмӑртӑвӗнче ҫӗнтерекенсем вара Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн парнисене тивӗҫмелле. Кӑҫалхипе пилӗкмӗш хут пулмалли Акатуй вара районсенче ентешсене кӑна мар, республика тулашӗнче йӑхташсене пуҫтармалла. Чӑваш кӗвви-юррине янраттарса хула урамӗсемпе ирттерес йӑлана пӑсмаҫҫӗ. Республика кунне халалланӑ уяв тивлечӗпе тӗп хулара кӑна виҫӗ-тӑватӑ кунта 120 яхӑн ӗҫ-пуҫ ирттермелле. Шупашкарти вуннӑмӗш экономика форумӗ, регионсен 24-мӗш куравӗ тата фейерверксен фестивалӗ. Районсенчен Республика кунне палӑртма Пӑрачкавсене шанса панӑ кӑҫал. Вӗсем хатӗрленме пуҫланӑ та ӗнтӗ. Анчах Пӑрачкав урамӗсен сӑн-сӑпатне кивелсе кайнӑ ҫуртсем пӑсаҫҫӗ иккен. Вӗсен шутӗнче Макаров купса кил-ҫурчӗ пек культура еткерне кӗртнӗ пӗлтерӗшлӗ ҫурт-йӗр те пур. Чулхулапа Мордва тӑрӑхӗнчен килме палӑртнӑ хӑнасем умӗнче пите хӗртмелле ан пултӑр тесен ҫак ыйтӑва татса памалла. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Андрей Шоклев.